jumoro itu indah. Sonang maho alei dan bagi tubuh, sonang di lambung itu hadir. Mengkorasi bahasa halami Tuhan Ion Bino parmu nadi nadi kompon. Oh ale Tuhan ampuni rohanani Bino parmi dainan tau jumoloi sai hipas hipasma di dalam Bino parmu nadi nadi kompon. Si basa halami Tuhan Ion Bino parmu nadi nadi kompon. Oleh Tuhan ampuni rohanami Bino parmi dainan tau jumoloi sai hipas hipasma dapat tiduran tahu mabalui. Sifas mah tidak dapat tiduran tahu mabalui. Ya lanjut. Seorang maho alei dan bagi tubuh, seorang di lambung itu hadir. Mengkorasi bahasa halami Tuhan Ion Bino
Tuhan tah songoni manang dihita. Parjulu sahali si dohonoku tu tuang gini ba matu huduk saunari si jemmat. Boloho saunari dinang mangalap pasu-pasu sebagai sajoroni Tuhan tai ima pasu-pasu per rumah tanggau. Nasalilingon didukok kurpi tua wabak. Di bolo saunari maramang uda nama hotua. Sagabi di boto di bagas tuturi. Unang asal pajumpa abang nimmo setuau. Tongdo kedohonomu abang uda. Lumuwi masongon anggikon. Bolo di umur ngati bumrumu. Bolo ho saunari di son dang nama nuduti ho. Bolo di guari nama nuduti berarti sarurutam madoh omak niba, berarti boroni tulang niba, kalon mangulagi maho tu anggikon, berarti paham duk na borom kakakmu ini masih padean tabana di benesi dan atau ludo masih kado na tuho terus songoni pe na boy terpatu pahami unang bereng nila ni loson asa dohono nai masong kata di tua-tua asa bitang narumin semenato bunuh samorok anak pedi hamu yuris boromu pe lihat torok gawe mau naik pasahaton dia kapar hitian dia kapar pasu mahami tu anak namion bama jamang kodang na ribu-ribu riba sasau nagirang johami dapaton amang dapaton manis kulitmu ku terpesona, manis manja senyummu ku tergila-gila. Salahkah aku Rona bila ku jatuh cinta? Babak pertama saat berjumpa di Danau Toba. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, dari bandari kota Jakarta. Aku sangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap suatu saat nanti kita akan bersama. Jangan pergi, tetaplah di sini, bertengkarlah di sini. Ku harap suatu saat nanti kita akan bersemi. Dengarkanlah lagu ini, jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati, suara hati, tanda cinta suciku ini. Hehehe. Udah ngapain kak?
senyum dan canda. Namamu Mona, Pariban dari kota Jakarta. Aku sangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap suatu saat nanti ku jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini, dengarku rendangkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti kita akan bersemi. Dengarkanlah lagu ini, lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati, suara hati. Tanda cinta suciku ini. Aku sangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, ku jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini, dengarku rendangkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Dengarkanlah lagu ini, lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati, suara hati. Tanda horas. Maulana tu tulang nami lubang kau, tulang nami sihite, tulang nami naibaho, bonani hari nami maibang, songoni nang dohok dia kahula-hula, namar hamarangi songon na hukari haminak kianoten. Alay mang na songod dia pe asa totoko martangka jojoran ka raja ni hula-hula. Sahak ma partikian tu hamuna songoni manang dohok dia ka raja di pariban nami saluna rak dohok tulang nami mahamuna. Mauli ate ma. Masalah sujur aku di pesta bereng. Adong pangkamuk na hubereng sian di bulan 12. Adong hara-hara kena kening songoni berek kusupudanan. Nagabi madebak kon edde di pesta munong. Cemulate mak, saya ada puluhan diri mula merdok di pesta munong. Karena wobi ngedua hamu berek kunang berhamulian. Anggia merhite pesta munong ala nunga songoni jo pertike tangyakom ma itom berek kesakan si berita. Saya tumi ibu mahatop dapatan aik naburo songon hatan langi dok. Saya tumi mahatop sirokan itu dina. Gimana di sirok putih berek kurang? Sahat tonan tu ami. Jumolo pasahaton nami sian tulang lubang gaul. Durong atu nami nai sonon. Mau lihat ema dia musude to kamar pun pere boru narong di son. Songone nang di idia leku. Si Manik, do itoku, isok kamu. Maulay atin nang dihamuna pergelengan nami perjulo marga Manik. Apalagi tulay kuparosa songoni nang burui. Ngatung masailas roha. Molo kubereng do parpungu ni kami ak kahula-hula muna. Jadi saya mabain laiku do itokku akan ada yang gani tu bayar namion. Alai perjulo golan si bayar udang jadi terbaik. Holak karet tahun nami ak katulang mo be do taka dongam pariwa muna lasmaroha muna. Anggo hatani kekuatan ni uluson ngatar batas itu. Ya si marohani Tuhan
Tua lalat maho tua sekorung, tua anak maho tua boru, jala dongam mumai sahur matua. Kamu, akau masih ditulang. Ingot tamu majamitai nakin. Para teatehon, peo amang, asara jahada meong. Dihamu di tongah-tongah di keluar kamu. Dinu nga di wako boru kon kela. Gabi dong ngamu sahur matua mon. Tua anak tua boru mon. Di tongah-tongah ni siapa sangat mon di tongah-tongah ni keluarga ni marga si hobi. Ang malo hamin yan alayong malo doho. Bayan manapas tuson. Naridig medyo bayan. Lamanda botoko, oi dona uli lagu, urana bola susurung doi, namna bahaba ubolus doi, urana bola susurung doi, namna bahaba ubolus doi. Unako, bulu di atas siana, unako, bulu di rumah siana, hayat tanah sinari doi, narupa pe satoki doi, hayat tanah sinari doi, narupa pe satoki doi. Roham dia, hayat manuku maatumo, rabogo saki, nungatakas bimoto, roham dia. Alusia, oh rohamia, Alusia. Iro, nak bersih dalam kita ini. Allah. Iro, tapi gigiran. Allah, dapat tidak sini. Rodoa siang luar nada oi, lamanda botoko, oi dona uli lagu, udah bola susurung doi, namna bahaba ubolus doi, udah bola susurung doi, namna bahaba ubolus doi. Unako bulu di atas siana, unako bulu di rumah siana, hayat tanah sinari doi, narupa pe satoki doi, hayat tanah sinari doi, narupa pe satoki doi. Roham dia, hai namaruku mau tuho. Nungatakas bimoto, boharo habia, Alusia, boharo habia, Alusia. Patena guturan di gape merasonangan, utang mana somangan asal matulus tangan. Balik seser masa ledang, balik seser masa ledang pepe, balik seser masa ledang, balik seser masa ledang pepe.
sarida labe-labe au giorno Vito si porriba da fare che li au giorno Ihu kuraka kade benge Bulan ku tangga doa dori naso marhepe Balik ser masaleta Balik ser masaleta beng Balik ser masaleta Balik ser masaleta beng Mano poti Katena gutura digape marasonangan Utang mana somangan asal matulus angan Sudah hingga Balik ser masaleta Balik ser masaleta beng Balik ser masaleta Balik ser masaleta beng Dulu di sarida da fare che li au giorno Ihu kuraka kade benge Gula ku tangga doa dori naso marhepe Balik ser masaleta Balik ser masaleta beng Balik ser masaleta Balik ser masaleta beng Sono mataku Mana pesoro ijuru Molo huingot panggembalmu Molo huingot panggohimu Sudah tergila-gila Ala dini hauliomu Sudah say matedei Ala di hauliomu Baju manis 10 pintu 7 manis 10 halu Hai nung arabot pipiku Iko kosita daraku Sai bulsi saorau Ai moloro dapat katamu Sai hubata bositaku Asa dua rohani ito Sarano sia saribu ito Tersongok kau liomi Sarano sia saribu ito Tersongok kau liomi Masih tau kaila sidoli Lawana dagi hoiko Hail hudo magur Pesena oloh dua wito Mr. Bara Paso mabo Baju manis 10 pintu 7 manis 10 halu Hai nung adapok pipiku Iko kosita danaku Sai busi saorau Ai moloro dapat tatamu
bositaku asa dua roh habibiko sararo sia saribu ito tarsongo kauni omi sararo sia saribu ito tarsongo kaburju omi parsita oka illa sidoli la manatagi hoito kail hudo magu ufena oloho tua wito sararo sia saribu ito tarsongo kauni omi sararo sia saribu ito tarsongo kaburju omi parsita oka illa sidoli la manatagi hoito kail hudo magu ufena oloho tua wito kaila sidoli la manatagi hoito ail hudo magu ufena oloho tua wito Terhirimang dijanjikan diudupi terhirimang di badanang diudupi tarsongo dua nasoma di koran holomi dua ito terberengan masih diopat tanganko terberengan rapamu masih apari Dorong sidolisasi kolaki Rongapi ale ito Dan nama moraya Marhalet tutudong aki Hai bangwak johoki Naum diutupi Tung lomo-lomo ito Mamilit na lau dihong Sarsori siako Unang babarbara ito Habina Mardonga Repasong kabur Dihabung raja di hula-hula nami saluhukna Raja di hula-hula nami Manang rasong olimpiyake Terberengan Marsitio patagato Terberengan Rapamu marsia pari Dorong sidolisasi kolaki Dong api ale ito Dan nama moraya Maraleto tudong api Alay paulak johoki Yutupi Tung lomo-lomo ito Mamilit na lau dihong Nahu sarsori siako Unang babarbara ito Habina Mardonga Bisa Doi Marodangi sasube Rai burani pesada dong Na boi dong marodangi Maholona Holako Ay holako rohasia Aduh habuna jolo
sikok musetong merbarisan di budi jolo saluhuk nama ham rombongan ya kahula-hula nami na hujauh ham nakyanoten jadi songoni matulang doh tamo kana tulang dia ka opung boru nami doh opung doli nami dia ka paso-paso na pinasahak muna tuwa ka pahop pumunao masay las dorohan ibadal las rohani toddi lumobi ma pahop pumuna na baru rumah tanggaon asima rohani Tuhan pas masong pedohon namunay asa anggia tung nagabi majakon hatok pertodion nasida dia ka hata paso-paso na pinasahak muna na tu pahop punaon doh tuwa ka na beremon molo hami siya na ka orang tuana dihamu ka hula-hula nami saluhuk na tung sotordok kami dono ang balga ni rohanami maradupo kamu doh dia ka kehadiran muna na pasahatot dia ka paso-paso alay hami aka kaharga lego muna katulang doh tamuna tulang songop poda muna ido katulang manang nasongod dia petulang alan nang sikop dibe kamu paso-paso tu pahop pumunaon namu pe manang nasongon holit tangan marsoba hami tangan 10 jari-jari ina pa 10 sada simajujung manang nasongod dia pe akana tulang doh tamu katulang asal las rohan di badan muna las rohan tod di muna lumobi ma dia katang yang muna asang dia tungasi rohani Tuhan sianot tujulah dari asaboi nagabe ubalga siano benon nami na lau patamahok kamu akan raja ni hula-hula nami saluhuna asabor hatami madapot dia katulang nami do katulang nami do opung boru nami opung doli nami bae magodang na naho bartusi dapat tu mama gabe mah gabe jauh doa tutu haki nasai totok mana tapa nama ngalusiaka alu-aluku nama ngalehonaka dari koti di ngolu siganu bari nampe mamolu sasusahan sayuru banaro totok mana ori poskoro haku totok itu ande bataki ibana do totok aborusaku oh Tuhan tangi homa suaraku oh Tuhan urang tutelona na jauh-jauh bereng mah perdalan aku saleleng ngoluku ajarian marhite to dibi asasai totong mardalana dilomoni rohamu manoponi asasai totong mardalana dilomoni rohamu asasai totong mardalana dilomoni rohamu Pasang marabo iya kita baca Because
Ima tulang. Las dapetan ma nama lo nami. Gabe mangga. Si tio na do hasa-hatani. Saha di sonu, sai sahata, tu par horas ada. Horas ma dudu. Horas. Lain nami nama tua. Rodo hami nuaing dison. Ima tulang muna. Jala molo songonau madok tu hamu. Di hamu pinoparri. Lain nami nama tua. Oko tekas do. Paboto muna sebenarra. Alania hudok soni oddo ke huboto. Laiku nama tua tubuni boru regar. Au ojak di hutao 2006. Ale Roma ho bere hasia madok. Opukku boru regar. Mulate madi Tuhan. Jadi tuho lekku cidohonokku tuho alana lain nama tua ngatuduk gogo ho nama marsogot manggati nasida diakka ulau molo upayu ihu do ulau no mulai dabo dari saat saunari suku-suku do sebenarnya rohakku molo tumpatuluku behatak konate sada puda matuhoi mulai nabo dari saat sadarion ujauh do ngatubu nami naung ison bakol rohani nasida ro Pedabit, rojo tu so, pedabit. HP sedingding do. Jadi si rohonokku tuh ho. Pedabit. Lekku. Ringgas mahor tu para datan. Alana ho nungamar hot ribe. Hot maha tuau tinggal maha posoon. Da duk saya ulam memersu korodo ho jauh nami. Isi maho pudai. Sambil kita minum kopi dah. Jadi si Hula-hula nami, butulang nami. Tulang nami Razai Manik. Bona tulang Siregar, bona nyari Samosir, tulang rorobot Razai Monte, hula-hula namar hamarangi Manalo, sihite dohok sihite, sahama tu hula-hula namin aposo, nababan, hutapea, si Marmata, si Payong Tobing, lihat kami mama partikiat tuhamu akar rajane rajane hula-hula. Alasan tabi ma di hamuna rajane tulang nami Razai Manik, Allah rohami siap bona nyari. Ima songon na pasangap penulam muna dohot mengalion ak pasu-pasu. Merhiteo di bagasap o basodang pola besuriga songon dia nama sam di bagasan pendidikan do nanaing sihata honon. Di pangido rohanami di pahopunami ma di bagasa tikyon noaing hami makata itu ham. Di sudi teladan nau pinasa nyak kadongan nakini. Alana hamunung nama muka saya keluarga na bagak. Asa bui parimang jala bui hamu sudi menutupi kesalahan-kesalahan yakka orang tua ta na parjolai. Itu sedok anami. Asa tubuh mahariaran na diholak-kolak ni huta. Pasakitan ni dana perlingkungan nama tua. Setubuh ma anak di hamu na marsangap dohok boru na mertua dongamu ma isa tunasor matua. Mulai tema di pungwalas ni roha. Di hamuna tarlumobi amang boru nami. Suang songoni dohok po paran yamang boru nami. Di amang boru nami macailas roha nami alahu berek kami tetap de sehat dohot bugar do amang boru. Saya panjang umur bahwa amang boru. Asa songoni dok ni tua masih dohonokku. Ador haduka tugu-tugu ni lebu, ador hatiti tugu-tugu ni horbo. Tapi yang nami tutua tapar dingga basai. Saya saurmatu maha amang boru patugu-tugu pahoppu. Satu namar nini, satu namar nono. ngami. Gabi emang, gabi. Pasator dalam di pasu-pasu mahame itu beri nama obek kamu aja musiknya. Kasihnya seperti sungai. Iya. Holong nasongon aik. Iya tongo. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku, mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, kasihnya seperti sungai di hatiku. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut
Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku, mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, kasihnya seperti sungai di hatiku. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan nama-Mu Tuhan. Haleluya. Horas. Rajanan di Petoro Pamudo diakal senyerohan nami di pasahat tamudo ulus dor ora betu hami marhitei kata yang muna raja nami asa senyeroh pinoper mahami tujulan narion di pehut tamudo diakal di pasahat tamu diakal ulus nagajang anggiak mamarhitei dia kata yang muna raja nami aja gajang berita gabe gajang berita horas dia kami akan pergi ke muna raja shopping raja nami molotong nahurang pihami salilingom merepok kamu selalu raja ni hula-hula nami marpangat jumahamu raja nami satelit bergul-gul molo tong adong di haurang nami saling merepok kamu selalu raja ni dahulu nami amat tadi batama totong mangapul-apul raja nami raja bolon dak katulang akapung nami mariti dia kas nerohan nami raja nami di naroha nami hamar sopat tujuh lemuna adong dohatan nama tua nama dok raja nami dang sudah pudung nang pesos dari balia dang sudah dia ka raja ni hula-hula nang pepa benan naso sadia alani amang parmusik nami neng borhak mahami madapotor raja ni tulang nami bonanari bonatong nami sok hula-hula na poso bajamang godang nahu partusi dapoton permusik nami siano parjolo tusan tahuton sudah una malupa hitansi ingom sa ingom binukan iyo putai molo taida no yaman yaman sonario nunga masa garagam yaman namasa ditikio una tabergi jalan una parahoni asal totong ikan bina sudah tu jalo ador bangsa bandaki bangsa natan beritai tung masai tohu doi di parada kali mana mardo tu se marborui sapa marhula hula ibadah lihat na tolui
hula ima dari hana rasoli hora. Raja nami Musik nami ni tahu ay na tiyo ni baik keparuhatan. Baik masih di tiyo das padomu ma tu hasahatan. Dapaton para musik. Saha saha isol sai saha ma bubar horas ada horaso horas ma horas ma horas ma tutu horas. Beren namion. Jadi saya kiap mak. Lepas yang umur leku adalah sehat-sehat. Saya kiap mak. Ope beren namion, dok buru namion, sialu si ajar masih lui poda. Asalam gajang na umur ni leku tu pudian darion. Songoni manang dibereku dok buru nami. Baru lekula dok madok kata kano uli kana dingkat tuhamu. Nunggu gudang ni anak kahata, poda dok pasu-pasu. Sian naka hula-hula muna, talima sian pangulan ni hurian nak igereja. Awak pala gudang bermatok kata, cuma pesan hudok ko tuhamu, so na hudok nakaningan. Buwi matutong sada hamu di tonga-tonga ni rumah tangga muna. Marsia jual-juan, marsia lus-alusan, jala sahata sa uluan ma hamu. Jadi soror kami tulang mo bere dito buru mapun ulos si palas daging unang maberek kamu nilai uluson alay berek kamu ma las nirohan nami mga dopi maradopok kamu bere nami doho buru nami sayang giat man yan marhita katang yang nami jupak kamu akan sinakat niroha muna tupu denarion asa marlas nirohamu lui marlas niroha ami ibu kami uluson oleh palas daging asesong patokon ni nama tua nama dok berdalam memulus motor si badan mengalewati hutan lagu boti hami naboy mangulusi badan alay Tuhan debatama anggo na mangulusi topi jadi sunima dihamu perkusinami pergodang alahain pas ulus masih tulang asabek kamu ma gontang nomor domu tu sih Setawi permusik dah. Hera sono matulang perdalan nami perdalanan yan. Dapat jolo pas hatau majo dia ka ulus holong. Matulang dung pas hatau not dia ka ulus holong tu berem do tu borom. Kembali majo hamu tu tempat. Roma no kaimer sobat tu hamu dung susu pahamin non. Roma hamu non gabi pohon beremu. Hera soni ma perdalan tulang asa orang kiliron non. Siap tulang dapaton permusik nami.
dulu martibang turunay manulis si Bulga gugana siya mamartami yang tulang asa tong tubuh di hanami akabiran siya po jupa akasilas ni roha atap pesonay na butar pas hanami dia kasembah nami aro pun siya magalu pun katulang nami asa jupa sopat doon na kanabatutin na tinopa ma gulang-gulang matong pangarahok na mula pesoni yang kerajaan nami raja tulang na basa dia kasembah nami aro pun siya amat tadi bata matotong namanggohi dia kapas-pasuna sidot doti mahanami raja bulon mulate ma tua dan namar halto dulu dan namar robean horas mahami nama jalo akan ipenasaha muna suang songoni metabe tuha matuha mu kasika matutu raja nami katulang na basa dari omat terakhir makatai sia tulang asana pura tahun orang yang marsiranggongan nang pihak kengana taparo dao to ditei to tong ma pasusu to tong mamarsi go matutu so ini mahata sia kami tulang muna terlupa berek kuduk boru kuate Tuhan mama masuk kita saluhu na mau lihat ma amin menugu tu kalas ni roha mete menugu tu kahasangapon asibu itu tong marlas ni roha berek kuduk boru nami dihamu perkusi nami par musik asebek kamu ma musik na berdumu tusi Tuhan siaku tung suwa soma